Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Epril 2018, añí Nur Hawalong onoráre Rohingya MCN or hóbor hoiyúm. Tóile foila cúrut mazé RFA ttu hodún hóboror baiththá baiththá kissú headline ainní. Bicí zoruri cis ó asé, íin onoráre fúnaiyum, Rohingyar ziyanor mazé faida. Foila cúrut mazé zibá niki Cénda Guang diyé, mani ziyólhánar manúic eri dedde, manúic hínot mazé 8000 Naingan Krada eri diyé de 51 zon. Tóile hé decor manúic eri diyé de, mani, ziyólhánattú ar oinno dóilla eri diyé de, 8541 zon. Héçe Naingan Krada buli hoi sira gorí diyé, eçe zen kath forok forok asé, héinla 51 zon. Hí ekkán diyé. Ar aró bicí dóilla bodóilla Lungcure kounsir mazé ziyán niki Rohingyar maiyafuaindóre zena goijjé dé, zulúm goijjé dé, mari félaiyé dé, Rohingyare nuksan goijjé dé, cis yían uiththé dé, hé yíanor de asé, U Zoltúye hoódde híte sabut maiggé, yíanor baabot ekkán. Ar Andangor masala 2016-17 mazé ziyán mamala óiye Andangor mazé, yíanor mazé, zaá kissú masala guzori giyé dé ottót bicí asé, aró zetó tuwa hínor etó mur bicí loppa. Toi yían loiyóre tinnán, sairgán, fañssán, doccán héndilla point bicí asé. Ar de asé militariye Min Aung Hlaing e hoódde tuáñra bicí kanunoré de asé úbedire izzot goró, ehteram goró, úbedi mozin soló, úbedire hóraf nogoijjé en hoór, lekin theki goijjé yían hoiyúm. Ar ARSA 25 zon, 15 zon, fañs zon, Januari edde Februarir mazé, e de asé manúic ziín dóijje ARSA, ARSA híinoré de asé, híin Bangladecór torfóttu añára ARSA dóri félaiyi buli hoiyóre, ARSA eçé kemfor mazé ar nái buli hoiyóre de asé, Bangladecór torfóttu giya diyé buli hoór Bangla hóboror torfóttu. Tóile abbar aziya ARSA ye abbar uçé háttan farar mazé dóñk der hoódde, yakkán hotá asé. Tóile Preneliya Cátare Wenji, Doktor Wime e hoódde híteyo de asé manúic tórottu betor gorí de, abbar tórot loi zade iín farat bañdedde né náki gór baáre bañdedde, ar manúic iín eçe táibo keéngorí sikiuriti sára. Ar Mok sikiuritire de honó añára biccác nogorír ar. Añáráttu especial sikiuriti ziíne añárár hefazot gorí fare, híin laibo, Mok sikiuritir duara de honó ham de noóibo. Mogor hítara añáráre sikiuriti di noóiyo faribó, añáráre yíaiyó goijjé de sikiuriti. Kúl milaiyóre báfa foribó de añáráre yíaiyó goijjé de sikiuriti. Yá hóbor aiccí de matattú no zai, ulda matattú zai. Preneliya Cátare Wenjiye hoódde tuáñráre zar zar yíñot mazé de asé sikiuriti hísafe cúndor goríyóre raká zaibou, gór diya zaibou, bañdí dire gór bañdí dir, teiccán, fañssán, 100, 200 gór bañdír, héen hoóiyoré kolóni bañdér dua gór noóin. Toi nizor górot nodibó, oinno dure dure zagat dibó, nizor farat nodibó, dure dure farat dibó, mogor dibó. Tóile héçe añára tái fariyum de yíanor acá ki? Ehón ehón Rasidongor, Busidongor mazé sairgán háttan farar mazé duwá uggúa manúic asé de híinoré zodi fañs gór hát góroré warimri hísafe loródde zodi mari mari fúrai felódde óile, tóile añára héçe zaiyóre tuáñra sira sira gorí gór bani diba, héçe zaiyóre añára táki faijjum de yían. Yíanor dokument ki? Yíanor garanti ki asé? Mogor tuáñráre de tuáñráre gór bani dir en hoór. Duniyai sibi dóijje báiyain, bála óiye. Duniyai sibi dóijje, añára duniyai olaré bisar diyí, hoóde ki tuáñráre añára gór bani diyum. Gór bani diyum de eçé, gór híinor mazé tuáñra tái goi faribá, zar zar farar mazé te, lekin fara yían sira, fara dekíba de tuáñr furan bíça, lekin yíanor mazé ham noóibo. Hé, na, zata ekkán ar zonor zobinor uore zaiyóre buwai dibo goi diya. Iín bekkín hotá tulí onnon bicí zorurot asé, zobin yían har yían honó hísab nái. Kiyá? Tuñí zettót mazé embesi kaád dóri félaiba motó tuáñtte kissú nái eçé, tuáñr guijja, tuáñr théng sai tuñí lati mailla, tuñí meçir uore nái ar, tuáñtte bíço nái, tuñí raiyot, tuáñre, tuáñr gór nodon mani óilde, tuáñr bíça zettór asé ettór nodon mani tuáñre raiyot buwá goradde arekkán zagar mazé. Toi rayotot dó, rayotot buá gorar de yían de ói, rayotot mazé uddá tuñí keéngorí táiba. Tuñí rayotot mazé uddá keéngorí táiba, tuáñre zodi yar agó Ruáingaré zalaiyé de hone sikiuriti ói Arkanor mazé ziín militeri edde, fulic asé, Sarapar, Arka, Mairika, Tareka ziín asé, iíne de asé zalaiyé de, iíne bicí zulúm goijjé de. Itarár bol loiyóre uitaró goijjé, soólor bole kúñça nasé hoódde né, kúñçar bole soól nasé de. Itarár bole uitaró goijjé, lekin goijjé de de itará sikiuriti ola ókkole. Añára fítinot tará honó gór bañdí dile éçe zaiyum ní. Ehón tará hoódde añára gór bañdír, gór bañdíyore naloi. Ehón añáráttu yar baade sual asé de hámaká gór bañdíyore nalonor baade añáráttu hámaká ki gorá foribó de? Sikiuriti añára eéne zani farim. Kiyólla Bormar militeri edde fulicor honó biccác nái. Te gór bañdér buli hoór, loizaibólla bañdók, bañdíle bañdíbo, ocubida nái. Mogor añára Bormar militerir uore nozaiyum. Añárar te embesi kard añára noloiyum, embesi kard noloile te uán nodibó. Tháiron sakar te nodibó. Añára embesi kard noloiyum, decót zai farinne só ar. Íte ene gór bañdér, ocubida nái. Añára decót zai farinne só, íte zeilla goríyore basá uçá gorér, tóile embesi kard dibolla basér dua. Te embesi kard dile añára decót zai nofarir, nozair. Embesi kard dile decót nogile añárare uáno nodibó, tóile emmikattí juaf óigiyoi, añárare farattó noder gór, híya emmikattí juaf óigiyoi. Dusára aró mikkattí juaf óiye de ki, fulic militeri ziín Bormar hókumotor asé, iínor tole notákon. Iíne añárare ki nogorón, iíne añárare sefti node. Iíne añárare sef di nofaré, étalla bóliyore añára de asé, hítarar fóti, hítara zodi sikiuriti táibo hoilé añára notáikkúm. Tará sikiuriti duara añárar eçe honó ham óibo de héndilla no. Yar age zedún zulúm goijjé, Bormar hókumote goijjé de óile, tóile ar añára eçe zaiyóre tái farim de, tará sikiuritir uore abodon udda no, hétalla híyar baade hoódde, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoódde, tuáñrattí ubidire, 17 tarikká, 19 tarikkár mitinor mazé hoódde, tuáñrattú ubidire de asé bicí kanun hoódde ibáre de asé bicí lain agorón sá bicí de asé zoruri asé. Ubidire de asé bicí tuáñrattú giya gorá foribó. Forá foribó. Ubidi hoódde kanunoré izzot gorá foribó, tuáñra hár kiyé, hár kiyé. Mane, ze ze kanunot, ze hamot asó, hítare kanun, yíanoré de asé tuáñra izzot goró, en hoór. Lekin te goijjé de yían ki izzot né? Etodin baade izzot goittó hoibo né? Sikiuriti kaunsilor zottot mazé Ruáingar hotá foóñiccói, bekanuni foóñiccói buli en hoiyé de, zool thuaiyé. Yar baade mitinot mazé hoódde ki giyé, itar nam, noni Min Aung Hlaing hoódde, tuáñra ubidire lain nogoró, lekin ubidire cópok goré de te ezzone. Tar lamattú manúic asé de iíne, ubidire goré de. Hé? Ki zani ki, Dure Mu, Muye Nai hoódde, Muye Nai hoódde híte Andangor zimmadar accíl. Andangor zimmadar accíl. Andangor mazé íte zimma, manúic ín marer de otté íte zimmadari accíl. Toi behañsura hotár mazé te ekkán diya nela diyé mottor, uite atki giyói. Hín intú uottú order nodile, ítar uite order nodile. Íte zodi Min Aung Hlaing zodi Mobu Só Naingore order nodile, híte zodi ítare order diyé de maijjé de. Tóile ubidire cópok goré de te. Lekin te hoódde, háliya bóre hoódde tuáñra ubidire lain agoró, ubidire izzot goró. Kanunoré izzot goró, mogor te goijjé de ín. Ar U Zaw Htway. U Zaw Htway hoódde zibá niki Ruáinga maiyafuaindóre zana goijjé, zulúm goijjé, Sikiuriti Kaunsilor mazé bisar giyé, bisar yían de asé tará duniyair mazé ek lombórot hóraf militeri, militeri hóraf óiye de hoçé Bormar mazé bana. Militeri hóraf óiye de. Kiyá hóraf militeri Bormat asé buli hoiyóre Sikiuriti Kaunsilor giyar mazé de asé leká ói giyé dairir mazé hóraf militeri hoçé asé de tuaile Bormat. Militeri hóraf asé de, kanun báñgoiya hóraf asé de. Tóile kiyá maiyafuain hoódde cisíba Allar mazé honikiyóre bordac nogoré, zetokkón ze decót óuk goi, Mok kanun, Mok decót, kaferor kanun, Yuhudir kanun, Nasarar kanun, ze kanunot óuk goi, maiyafuaindóre zulúm goijjé, tóile ítar zulúmor mazé íte faijjé. Maiyafuaindóre zulúm goijjé, ítar zulúmor mazé ze decót óuk goi, ze duniyat óuk goi, ze dórmot óuk goi, ze honó dórmor mazé, illa Islam de mana de mana hín kiyólla Islamottú Islamottún Kuranoré de asé, Kuran Córiforé translate gorí gorí tará cíkka dibo. Tóile beci de asé tará Security Councilor mazé de asé maiyafuaindóre zena goijjé, rasta ARSAre, ARSA saf gorér buli hoiyóre, zulum goijjé, zena goijjé, híine tohón, híin tohón maiyafuain tohón ARSA no. Maiyafuain híin ki ARSA né? Híin tohón ARSA no. Házaró maiyafuain ARSA buli hoiyóre dóriyóre, maa baf, maa baf, bái, berador, engun engun. Bura manúic uddá ziyól diyódde beci asé, Bormar Arkanor ziyólor mazé házaró maiyafuain. Ze mone hoó engor ódde eçé bútore asé de híinoré. Baáre gínoré to komse kom eçé dehái óile faijjé, tará dehái uddá no faredde. Zendila mone hoó héndila goredde. Kiyá? Ziyólor bútore manúic asé de híinor hóbor onora hunikor gán hunikore no hoó deri. Hoó, ijjotor honó hísab táibo né? Íte zodi eçé táite endila goijjé, en hoilé íte oçé zimmadari íte ki goríbo fán lager? Ze mone hoó en none bazi. Mogor átor mazé zodi musolmanor maiyafua uggúa asé, en hoilé ze mone hoó en none, zendila mone hoó endila goríbo de none, eçé kúla ni asé né? Tui yíanoré kiyal goró. Apiyar baade zaiyóre Uzo Ultuaye hoódde Security Council olaré, zodi se tará zodi endila attú atta átot asé de óile, tará zodi endila zodi attú atta átot asé de óile, taráre de asé esbat daháito hoó, folai aiyé hoódde. Te esbat daháito hoó en hoilé, esbat daháibolla buli óre ehón Uzo Ultuaye hoódde hítar bou de zi, boin, ma, baf. Maincór gínottú honó esbat no faibó. Kiyá fonná forilé ínor document fonnáttú neele duwa. Dhaktore cek bek goríyoré document en goríyoré neela de. Te zottót yían no buzér hísafe tattú baidde gotte ki gorá foredde? Tattú ma, boin, tóile beçi, e tinnán, e tin zon sair zon híin lagi ínoré aníyoré goráiyoré esbat híin lagi banaiyóre di feça foribó talla. Híinoré zena goríyoré, zena goré héngori di feça foribó. Tói te táribo de ki, esbat hoó de yían, engoile neele de yían. Duniyai olaye mogor juab no de, héngori, lekin añárar házaró Ruáingga ókkole juab diyé. Házaró Ruáingga bái inde juab diyé. Uggúa ek ek bái, kiyé WhatsApp ot mater, kiyé oinno oinno zagat mater. Honó honó maincé zaráttu elóm ogaira asé, zará lekí fori zane, hítara dairek dorhás hoçé maredde, muke muke juab dedde hoçé, Zon Ultuaye naingan taingor yungon mazé ekkán face to face ekkán ciz de asé, siñçi ekkán lekí tarére dilam yíanor juab. Naingan taingor mazé ar ekkán UN ot dilam, siñçi ekkán lekí, házaró manúic Ruáinggar lekáfora zanoiya ókkole héçe di fare. Lekin bekkínor duara no. Kiyótti bana zuban nan, ar kiyótti iíno asé fúañti. Goróinna gorédde bicí asé, Allaye beggúnoré rahámot gorók. Tóile añárattú document híin ítar muúntu goríyoré dahá foribó né noó, íte hoódde duniyairé esbat daháito hoór, fool, fool, bekuf ó noó, fool ó noó, fool, akéri fool ói giyói de, Ruáingga lariyoré akéri fool ói giyói de. Tóile ar Bangladecór mazé ARSA 15 zon, 25 zon, 20 zon dóijje buli hoór. Mogor dóriyoré de asé ziyól di félaiye Bangladece en hoór, ya dóriyoré siñçí ekkán de asé fulor gurat faiyé buli hoiyóre yíanoré azza tazza goríyoré aijja háttam fararé Bormar hukumote fitin lari dilo de, iín zoltittú zolti ze báiye ziyót faiyót zanonnan bicí zorurot, zoltittú zolti. Kiyólla hámiyan bicí añárattú de asé age baron sa. Ar 8541 zonor mazé uggúa Ruáingga no de, céen takong no de, uggúa Ruáinggare. Ar de asé Naingan Krasa fañs zon asé de, 51 zon asé de, héçe bútore yó de asé uggúa Ruáingga nái. Diyé de hare? Tar decór maincóre. Tar decór maincóre diyé de. Toi kanun zeduggún zeto dóilla karuwai goríbo Ruáingga báiyain, zeduggún zeto dóilla karuwai goríbo, kanun ín beggín talla buli óibo de, añálla tuáñlla kiccú nái. Faida yó talla, eri dibo de tar decór maincóre, goríbo de yó tar decór maincé, hosúr ó tar, bekkín añálla tuáñlla kessú nái de talla, añárattú aró ekkána gorí bukka ere zodi kessú añára age foóñsi fari dóile añárálla bicí behtor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uánottú de asé aziyar hóbor añí Mukor TV ttú lamai onoralla.